mātou, parce que, enfin, vau metua vahine vau, nāʻu i fānau iāna, nāʻu i ʻatuʻatu, si nāʻu metua te faʻaruʻe, nāhea ai vau. Tē peʻapeʻa nei teie metua vahine nō te ʻino tā te rāʻau taʻero ice i faʻatupu i niʻa i tāna tamaiti, ʻua tāmata e tāri iāna i nā pō nei i Pāmataʻi, auaʻe rā, ʻaita i manuia. ʻUa ʻāvarihia te faʻaʻiteʻiteraʻa o te feiā rima i ʻāpī roa aʻe nō te fenua nei, rātou tei faʻaʻiteʻite tae atu i te 6 nō Tetepa i te hōʻē hōtēra i Faʻaʻā, te vāhi ʻāpī, ʻua ʻāmui atoʻa mai te tahi pupu nō te fenua Aotearoa. Te hoeraʻa vaʻa i te ātearaʻa e 280 kirometera mai Tahiti i Popora, ʻua ineine tō tātou mau ʻaito arataʻihia e André Teuia Vohi, ʻo tā tātou ia i tuatāpapa mai i te pae hopeʻa o teie veʻa. André Vohi, tā tātou manihini i teie pō. Homa, tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi, e māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. E iritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, e taureʻareʻa tei topa i roto i te rāʻau taʻero ice, ʻua tāmata e tāri iāna i nā pō nei i Pāmataʻi, auaʻe rā, ʻaita teie ʻohipa i manuia. ʻUa utaruhia rā ʻoia i te fare maʻi nō Taʻaone, ʻua tae roa i te rave ʻino i tōna mau metua. Teie mai te pūʻohuraʻa, Sophie Gebel, Heimanu Manutahi. Nāʻu i fānau iāna, nāʻu i ʻatuʻatu, e te mahana nā te mau taʻata paʻi i tōtō ā tāʻu tamaiti. E toparaʻa reo teie nō roto roa mai i te ʻāʻau aroha o te hōʻē metua vahine. Tāna tamaiti tei tāri iāna, auaʻe maoti ʻua roaʻahia i te rave, i teie taime tei roto ʻoia i te rima a te mau taote, fifi tei haʻamata-ʻē-hia nā ʻa tahi hepetoma i teie nei, muri aʻe tōna tāpeʻa faʻahouraʻa i te rāʻau taʻero ice. Tē tāniuniu mai nei te māmā, e rā paʻi e haʻamata faʻahou ra tāna mau ʻohipa, e. E ʻope te faʻaroʻo ra ʻōna terā mau reo, e hinaʻaro te parai haʻapohe te taʻata, e atu, hinaʻaro te taʻata te parai iāna haʻapohe, e. Haʻatu roa vau fārerei iāna, pōrohia, ʻia au pōpō rave iāna, ʻua ʻūʻana roa terā mea nīsio iāna, e, nā atu roa nei rā metua nā atu ai. ʻAita tātou tīaʻi i te mea te ambulance, rave mai te tamaiti, ʻa hoʻi roa tātou urgence. E tamaiti nō te marū e te faʻatura, te raveraʻahia ra i te rāʻau taʻero ice, e ʻere i te ʻino nei, terā rā noa atu tōna ʻetaʻeta, ʻua tāmau noa tōna ʻutuāfare i te ʻāpeʻe iāna, ʻua ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa ʻia hoʻi mai tō rātou tamaiti, hou ʻoia topa i roto i teie herepata. Terā tamaiti tāʻu ia, ʻaita ʻōna pāhono nei, nei au, terā mea teʻoteʻo i ʻōna pā, ʻamuraʻa mai ʻōna te mea ia, ʻaore faʻatura ahau. ʻOe roa iāna e nāʻu i ʻatuʻatu iāna, iāna ʻua ʻitehia terā mea māui fānau, ʻia terā mea ra te pō. ʻUa manaʻo vau e tāpeʻahia ʻōna e te taote, ʻua ani vau mea mau parau tūtū mai nā te vai. Mea ʻino roa paʻi tōna huru, e. Mea tītauhia e tāpeʻa paʻi iāna i ʻō. Paʻi nō te roa i rāpae, te mau roa tē faʻaura mai nei ʻōna i tāna tamaiti i rāpae, e ʻua hōroʻahia paʻi te mau rāʻau e nā atu, e ʻōna i tītāpeʻahia. Nā atu ʻaita nā mai te taote terā mau rāʻau, nā terā tāmarū paʻi iāna. ʻAita i marū noa e ʻua, e? ʻIa ora mai, i reira ʻōna te taʻoto ra, ara mai ʻōna terā hora, hora 3, hora 3 te ʻāfa mītera, i ʻō tōna haereraʻa i niʻa i te taura. Mea haere i niʻa i te taura. Manaʻo nei ʻua ani paʻi te taote tāpeʻa iāna ʻō ra i te pae te pūteri ʻohipa. Nō teie rā taime, tei te ʻūputa nō te pohe taua tamaiti ra, te tiʻaturiraʻa a tōna metua vahine, ʻia ora mai tāna tamaiti matahiapo, e ʻia hoʻi mai i te ʻutuāfare nei. ʻAreʻa rā i te tahi pae, tē piri mai ra te mahana nō te ʻaro i te onohi i Pōrīnetia nei, rave rahi mau faʻanahoraʻa e faʻaineinehia ra i te tāʻatiraʻa SOS Suicide, ʻia au tā rātou mau nūmera, 1500 piʻiraʻa fāriʻihia i te matahiti maʻiri aʻe nei, nūmera ʻo tei maraʻa niʻa i te faito 16%, nō te tauturu i te mau taʻata atoʻa e topa nei i roto i teie feruriraʻa nō te onohi, ʻua rau te mau tāpura ʻohipa faʻaineinehia mai, mai tā Ani Tuheava, peretiteni nō te tāʻatiraʻa SOS Suicide, i haʻapāpū ia Sam Teinaore. Tā mātou ʻohipa e rave ra, ʻeiaha tā tātou mau tamariʻi ʻia fifi tō rātou feruriraʻa, ʻeiaha e manaʻo onohi. E tauturu atoʻa hoʻi mātou te mau taʻata te pae hopeʻa, ʻua fifi te feruriraʻa nō te ʻāvaʻava taʻero, e tauturu atoʻa mātou, mea e aniraʻa, e ārai paha tātou te metua nā mua roa, tō tātou tiʻaraʻa metua, te mau tamariʻi tā tātou ʻua ʻere ānei te here, ʻaore ānei tātou i fāriʻi i tō rātou huru, haere rātou e haere pupu i te ʻāvaʻava taʻero, e te mau ice. Nō noa terā manaʻo, e, mea mātou tāʻatiraʻa onohi, e manaʻo tauturu atoʻa faʻaitoito te mau taʻata e ʻimi nei te rāveʻa, te faʻatereraʻa nei, te huiraʻatira nei, te hui faʻaroʻo atoʻa, te ʻimi atoʻa ra te rāveʻa, tāʻu atoʻa ia faʻaitoito ra. Oraraʻa tōtiare, ʻua tuʻu te mau pupu pāruru rave ʻohipa CSTP Faʻaʻō Ōtahi, CSIP ʻOʻoe Toʻerima i te hōʻē parau faʻaearaʻa ʻohipa i te fare rata e tāna mau piha ʻohipa, te fare rata ʻo Nati Marara Paiement e ʻo Vini Distribution. Tē ani nei te mau rave ʻohipa ʻia haʻamaitaʻihia tā rātou moni ʻāvaʻe e ʻia pāturu te hau fenua i te taiete i niʻa i te tau maoro. ʻUa tārenahia te hōʻē fārereiraʻa i teie pae avatea nei, mai te peu ʻaita te hōʻē faʻaauraʻa i tuʻurimahia, e riro teie faʻaearaʻa ʻohipa i te mana i te monirē 8 nō tetepa i mua nei. ʻUa matara te faʻaʻiteʻiteraʻa o te feiā ʻāpī ʻo tei haʻa nei i roto i te rima i 20 tiʻahapa rātou e faʻaʻiteʻite nei tā rātou mau taoʻa e tō rātou toʻa ʻaravihi i te pae o te rima i te nanaʻo, ʻaore ia te niraraʻa i te ʻahu e rau noa atu. Rotopū i te feiā faʻaʻiteʻite, ʻua tae atoʻa mai tō te pū nō te tāʻere Māori, te Puia i te fenua Aotearoa, haʻapāpūraʻa Sam Tainaore. Tē nanaʻo nei ʻo Leni i te hōʻē taiaha e ʻōmore ia nā roto i te reo Māori. ʻUa ʻāpeʻe ʻoia i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa rima i nō Rotorua ʻo tei tuʻurima i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma hōʻē parau faʻaau nō te natiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa rima i nō Māmaʻo. Tē tiʻaturi nei ʻo Leni ē, e pūai atu ā te parau o te hīroʻa tumu māʻohi mai tei ʻitehia i Aotearoa. Exchange ideas to help revitalize. ʻAuʻe te haʻamauraʻa i tā mātou fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa rima i, i terā rā tau ʻua mōrohi te tāʻere Māori, eʻita te nūnaʻa e parauparau faʻahou i te reo Māori. I roto i nā 50 e 60 tiʻahapa matahiti i rāterehia e tātou, ʻua faʻaora faʻahouhia te tāʻere Māori. Teie mau mahana, tē ʻite nei mātou i te feiā ʻāpī e amo nei i te mau tatau, nanaʻo ʻaore rā parauparau i te reo Māori. Tē tiʻaturi nei au e pūai atu ā teie hiaʻai e te nūnaʻa Māori. E tiʻa atoʻa mātou e tauturu i te nūnaʻa māʻohi e tāpeʻa noa tōna hīroʻa tumu nō te uʻi nō ananahi. Process of revitalizing your culture. I teie mau ʻāvaʻe i haere mai nei, e reva atu te tahi mau piahi nō te fenua nei i Aotearoa nō te haʻapiʻiraʻa, e tere mai te tahi mau piahi nō Aotearoa i te fenua nei nō tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. ʻUa haʻamata aʻena teie mau ʻaitauiraʻa i te matahiti 2023 ra i te taime i faʻatupu i te faʻaʻiteʻiteraʻa rima i nō Pātitifā i te fare Yamaha nō Tahiti e tōna mau motu i Punaʻauia. E riro rā teie faʻaʻiteʻiteraʻa i Faʻaʻā ei rāveʻa nō te feiā ʻāpī i ō i roto i te parau o te rima i, e faʻaora, e faʻaʻāpī atoʻa i te parau o te rima i, i te fenua nei. ʻApi tūʻaro teie nei hōʻē matahiti i muri mai i te tere Tahiti Huahine mā te faʻaʻohipa i te vaʻa tauʻati, tē tere faʻahou nei tō tātou ʻaito Teuia André Vohi e nati ia Tahiti i te fenua nō Popora. E tupu te reira i te tāpati, ʻōpuaraʻa o tāna i faʻaineine maoro mā te ʻāpeʻehia e te feiā ʻāpī nō te mau aroā navaʻi ʻore, 280 kirometera te tere, te ātearaʻa o teie hueraʻa vaʻa, teie mai te mau haʻapāpūraʻa hau atu. E pūairaʻa teie tere ʻāfaro tiʻa atu i Popora i te mau tere tauʻati tā mātou i rave mai te matahiti 2022 ra. Hueraʻa ātea, maere mau te tāpae roa i te faito hau e 200 kirometera te ātea, ʻaita e muturaʻa. Faʻanahoraʻa a tahi nei ʻa rave tāmauhia ai i ō tātou nei, te mea faʻahiahia roa rā, nā te mau taureʻareʻa nō te mau aroā e tūraʻi i te nā vaʻa. Il y a plein aussi de gens qui parlent, hein, ah, puis te ma. Mea rahi tei parau mai iā mātou ʻaita e maraʻa ia Paraita, ʻaita terā vaʻa e tāpae iā mātou i Porapora. Parau atu nei au iā rātou ʻa hiʻo mai, e ʻaraʻara tō ʻoutou poromata. Nō teie tere e 280 kirometera te ātea ʻaita e muturaʻa, e feiā hōʻē tuiroʻo tē tauturu i teie mau taureʻareʻa nō Paraita Papeʻete, nā Hoata Pīraʻe, e ʻo Mahina. E 18 taureʻareʻa i roto i nā pupu e toru e ono taʻata tē faʻaʻohuhia i te roaraʻa o teie tere. Nō te faʻaineineraʻa, ʻua tūtava te taʻatoʻaraʻa o te feiā hōʻē. Mea rahi i roto iā mātou ʻaita i tere aʻenei i Porapora. Nā roto i te māuiui hōʻē vaʻa mātou e tāpae ai i Raromataʻi. I teie matahiti, ʻo te vaʻa ono tē faʻaʻohipahia, te tumu, faʻaoti i te ʻōpuaraʻa te mau matahiapo nō te pupu Te Oropaʻa, nō te matahiti 1975 ra, rātou tei hinaʻaro e hōʻē mai Tahiti e tae atu i Popora. ʻUa ʻāmahamaha rā te pupu, ʻaore roa atu ra te tere i tupu. Nā mātou ia i teie tāpati e faʻaora faʻahou mai i teie ʻāʻamu a te mau tupuna. Terā nō te tuatāpapa i te tumu parau, ʻaita e taʻata maitaʻi roa aʻe nō te faʻatiʻa mai i te huru o teie hoeraʻa vaʻa, maoti, André Vohi, ʻia ora na te fārereiraʻa. Rave tiare māuruuru, tītau manihini ra iāʻu i te mahana. André, ʻua ineine ʻoutou nō te tāpati, e aha mau teie faʻanahoraʻa e faʻatupuhia ra e ʻoe? Piti ʻāvaʻe te faʻaineineraʻa. ʻUa ineine parau taureʻareʻa, noa atu tē vai nei hoʻi te taime te riʻariʻa, te mea hoʻi e mai tā tāua i tāua parau. E ʻere te ʻohipa ʻōhie, e ʻere te ʻohipa mātauhia e tātou hoe ātea, ā? Terā rā, haʻapāpū noa vau ia tātou te nūnaʻa māʻohi e faʻaroʻo mai nei. ʻUa rave aʻena parau tupuna, parau matahiapo, nō te ʻOropa, e 50 matahiti i teie nei, te hōʻē tere. Mea haere roa Huahine, haere roa Raʻiātea, tā mātou i rave terā matahiti i maʻiri. ʻŌpua atu ai rātou i te haere i Porapora i Tītupu. Nā Gabilou parau mai, faʻaoti roa paha, ā, Gabilou Logrin tā tātou e mātau mai te, nāna atoʻa terā pupu te ʻOropa rātou mai Terema. ʻAi faʻaoti roa te ʻaʻamu tā tātou, nā ʻō e faʻaara, faʻaoti roa. Nō reira e mātou i taui ai, rave te vaʻa, te vaʻa ono, te mea hoʻi e terā matahiti, terā mau matahiti 75, teie vaʻa tere mataʻi ia, vaʻa mātāmua, vaʻa ono tua, i faʻaʻohipahia, tātara mai e mātou tā mātou vaʻa ono, nō te faʻaoti i te ʻaʻamu, faʻatiʻa faʻahou terā ʻaʻamu, e teie ia mau taureʻareʻa i roto i te mau aroā nō Tahiti, Pareita ānei, Nahoata, Māhina. Te reira. Teie nei, ia roto i te faʻanahoraʻa, nā vai i pāturu ia ʻoutou e haere i teie tere? Tahi hoʻi pū DPDJ, te faʻatere hou nō te tūʻaro, nā Hema nā mua, teie nei ʻo Kainuʻu, ā, e hōʻē atoʻa tā tātou faʻatere hou ia mātou te tāpati. Tā tāua atoʻa, tāua parau ʻārauaʻe ra, ʻo Charles Renvoyer atoʻa, tāʻu tītau manihini nō tā haere mai hoe. Haʻamata ra, ʻua ani vau iāna ʻa hoʻi mai te tahi mau taureʻareʻa i ʻō aʻenei i roto terā fifi ice, ʻua matara ra. ʻA hoʻi mai nei ʻōna e piti, tā tātou e fārerei i roto i te veʻa parau farāni, ā, hōʻē ʻo rātou. Ani atu e vau ia Charles, ʻae mai, hoe tātou. Tuaʻa na tātou, piti ʻāvaʻe tō Charles faʻaineine noa ra ia mātou, e tei mātou e faʻaʻuʻana roa terā parau. E i muri mai terā taʻahiraʻa nō Mahanamaʻa, nā mātou e pūʻoi atu teie here tā tātou e tuʻu i roto i teie taʻahiraʻa, teie tiʻaturiraʻa, nā mātou ʻa faʻaʻite nā niʻa i te miti. Miti, ʻua ʻite hoʻi tātou terā te marae rarahi roa nō te ao māʻohi, tō tātou nūnaʻa taʻata. ʻA faʻaʻite mātou teie ia pōroʻi nā te ara nā niʻa i te moana, i muri mai i te taʻahiraʻa nō Mahanamaʻa. Mai tā ʻoe faʻahiti, te miti e marae nō te ao nei, e marae ataata atoʻa ra, ʻua ineine ānei te parau nō te ārairaʻa? E piti pahi rarahi e parauhia ra catamaran, e piti e poti marara, tē vai nei atoʻa te mau taote nei iho, te mau utuutu, ʻua tāmata aʻena mātou terā matahiti i maʻiri, ʻua noaʻa pauroa tā mātou mau parau faʻatiʻa, mea huru fifi atoʻa, ʻia noaʻa pauroa, noaʻa pauroa, haʻamāuruuru atoʻa nei ʻo te DPAM, terā mau taʻata, mātau hoʻi mātou nō te rave i terā mau ʻohipa. Te fifi, te huru nō te miti, te natura, nā te natura, nā te Atua e faʻaoti ia. Terā tā mātou e tīaʻi ra, hiʻo ra mātou te rāveʻa natirara Windguru e au e paʻaina te miti. E terā rāveʻa, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou roto terā mau parau hōhoʻa piti ʻāvaʻe mea tāmau, mea ʻamo tāpau, horohoro, hoe, tauati, tē vai ra hoʻi tā mātou mau parau taʻata faʻaineine. E tae noa atu te reira, te vaʻa nō tātou. Tei roto i tō tātou toto. ʻIa ʻite mai tāua, i roto i te mau tataʻuraʻa i te fenua nei, ʻua ʻite tāua te feiā hoe, tē rave nei rātou te tahi mau taoʻa faʻaitoitoraʻa i tō rātou tino, i roto i te tere tō ʻoutou, e aha ia tā ʻoutou taoʻa faʻaitoitoraʻa tino? Te tāhōʻēraʻa. Tāhōʻē, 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 nehenehe, tē vai ra maʻa, pauroa, tē vai ra maʻa, mai tā ʻoutou i teie nei, tē vai ra terā mau parau hōhoʻa, te fifi roa, te hoeraʻa i te pō. Hora 6, hora 12 i te pō, haere roa hora 6 i te ʻāhiata te poʻipoʻi. Terā te fifi, te māʻohi mātau mai te hoe roto terā pōiri, terā te fifi rahi. Nō te faʻaitoito, te paraparau, te tāhōʻē, ia Tonton Chalma, te tahi atoʻa mau taʻata paʻari, ia Tonton Mario, ʻua ʻite hoʻi tātou Mario, Kāvai noa, ʻite ʻōna te mau hoeraʻa atoʻa, pae matahiti tōna te hoe noa ra nā niʻa i terā tauati, ʻua hoe atoʻa ʻōna e Tahiariʻi tāna tamaiti, i te matahiti i maʻiri haere roa i te marae Taputapuātea. ʻUa ʻite riʻi mātou e aha te huru. Nā hea parau nei, te tauturu rahi ʻoia hoʻi te paraparau, te tāhōʻē. Taʻa ʻē noa atu te parau nō te māʻa i te mau rāʻau faʻaitoito. E ʻere te faʻanahoraʻa taʻa ʻē, inaha hoʻi e ʻāpeʻe atoʻa tō Tino TV ia ʻoutou i roto i te faʻanahoraʻa. E fārerei atoʻa tātou i te pō, mai te peu e tupu maitaʻi, e piri paha mātou ia Huahine, e haʻapurorohia i roto i te veʻa Tāpati Pō. Māuruuru maitaʻi André nō teie mau haʻamāramaramaraʻa nā ʻoe, e te tāpaparaʻa mai tā tātou nei veʻa, ʻaita atu poroʻiraʻa faʻaitoito nō teie tāpati. Māuruuru, māuruuru. E faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te tūʻaro, haʻafaufaʻa mai na tātou i te parau nō Hiva Kele i teie pō, e ʻaito nō Pōrīnetia i te pae o te tāʻiriraʻa pōpō e te faʻaineine faʻahou ra, ʻoia e tere atu i te fenua Marite i te tuhaʻa nō Colorado, nō te tahi mau tataʻuraʻa, rāveʻa nō te haʻamaitaʻi atu ā i tōna ʻaravihi, ʻua fārereihia atu ʻoia e Oriano Tefau i te taime faʻaineineraʻa, tumu parau ra teie haʻapaʻohia mai e Juliano Tautu. Avance bien ton pied. Voilà, quatre. I niʻa i te tahua, mea pāpū te haʻuti a Hiva, te tuʻuraʻa ʻāvae, te tāʻiriraʻa pōpō, ʻite atoʻa i te tārani i te aho, paʻari atoʻa te feruriraʻa e te mōrare, e aha hoʻi e ʻore ai, e ʻaito iho ā teie nō Pōrīnetia, i roto i teie tūʻaro te tāʻiriraʻa pōpō. I teie mau mahana, tē tāmau ra ʻoia i tāna mau faʻaineineraʻa, inaha, e reva atu ʻoia i te ara i te fenua Marite, nō te mau tataʻuraʻa e tupu i te tuhaʻa nō Colorado. Tē ineine ra vau nō teie mea tere na i Colorado. ʻOti te fenua Australia, e teie nei, haʻuti vau i Colorado. ʻAita atoʻa rā te parau nō te haʻapiʻiraʻa i moʻehia, ʻāpeʻehia ʻoia i te pū CNED, inaha, taʻa noa atu te tūʻaro, hōʻē atoʻa fā tā Hiva, ʻoia hoʻi, ʻia noaʻa tāna parau tūʻite baccalauréat i teie matahiti i muri nei. ʻIa nehenehe ʻoia e tomo i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru i te fenua Marite. Nō tōna taʻata faʻaineine, ʻua riro Hiva ei teʻoteʻoraʻa nō Pōrīnetia. Par rapport à tous les élèves que j'ai pu avoir, c'est celui qui I roto i te taʻatoʻaraʻa o te feiā ʻāpī o tāʻu i faʻaineine, mea taʻa ʻē roa ʻo Hiva, ʻua faʻaʻite mai hoʻi ʻōna, e mea au nāna teie tūʻaro. ʻAita ʻōna i fiu i te haʻuti, terā tōna pūai. E tāʻu atoʻa e faʻahiahia ra, ʻia faʻaau ʻoe i te tahi feiā ʻāpī e ʻere tō rātou huru, e tō rātou ʻanaʻanatae mai tō Hiva. ʻUa hōroʻa vau tōʻu tiʻaturiraʻa i niʻa iāna. D'espoir avec lui. I te tuhaʻa nō Colorado, e faʻaau atu Hiva i te mau ʻaito faito teitei. Taime atoʻa rā teie nō te haʻamaitaʻi atu ā i tōna ʻaravihi. Hau roa atu, nō te faʻatupu atoʻa i tāna moemoeā, ʻia ō roa ʻoia i roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau ʻaito faito teitei nō te ao, nō te ʻohipa tāʻiri pōpō. Terā i niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, i roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai e Vaimiti e Loa nānahi pō, nā Heimanu Manutahi rauti mai tā tātou veʻa mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.